Cov lus nyob hauv Lukas ntawv Moo Zoo. Yexus com Pob Zeb, Yakos thiab Zam, lawv mus pem roob kom tau teev ntuj. Thaum Yexus teev ntuj, nws lub ntsej muag ntshiab tuaj, nws tej ris tsho ci tuaj xws li xob lais. Ces muaj ob tug nees nrog Yexus tham, yog Maises thiab Elis. Nkawd tawm tuaj muaj hwj chim rau lawv pom. Nkawd tham txog Yexus txoj kev mus pem Yeluxalees. Pob Zeb thiab ob tug nrog Pob Zeb lawv kaum dab ntub, lawv ua tiag nyiam tsis tsaug zog. Lawv pom Yexus lub hwj chim thiab pom ob tug nrog Yexus. Thaum ob tug nees yuav tso Yexus tseg, Pob Zeb hais rau Yexus tias, Xib hwb, nyob ntawm no peb tau zoo kawg. Peb kav tsij tsa peb lub tsev tsam phooj, ib lub rau koj, ib lub rau Maises, thiab ib lub rau Elis. Pob Zeb tsis paub tias nws hais dab tsi. Thaum Pob Zeb tab tom hais li ntawd, muaj ib twb huab tuaj ntxoov lawv. Thaum lawv nkag hauv twb huab lawv ntshai. Ces muaj ib lub suab nrov hauv twb huab tuaj tias, Tus no yog kuv leej tub, tus kuv xaiv, nej mloog nws mog. Thaum lub suab hais li ntawd tas, mas tshuav Yexus tib leeg nyob lawv xwb. Cov thwj tim lawv npog tej ntawd, lawv tsis hais dab tsi txog tej lawv pom hnub ntawd rau leej twg paub.